Ua yog, saib ya qab ke. Koj lwm tag li os. Tsis ntuag tag si na. Nej tuaj mos. Khau ya tag li. Cov thauj ntsuag xwb no. Kuv xav tias ntshe zaum no ces seb muab neb tais tau hauv qab na. Lom zem tshaj li, kwv tij. Khaub mas lwj tas li os. Ya puag nram hauv paus tauj nrad os los. Ntiab tau khau os. Peb tuaj mus txhom ntses. Kev nrhiav noj mas nyuaj tiag tiag, xaus nws nroj lwj tas si puag hauv. Tsis ua tsawg xwb, muaj lub hauv npam. Mus, rov qab mus dua. Yog lub tsheb ntxeev kev ntxeev ces neb ces tuav yam qav xwb tag ho. Tsis cov qab thaij thaum zoo saib. Mus peb mus dua.